The people of the world talk about judgment, they are trembled. Orang dunia kalau dengar tentang penghukuman, penghakiman, mereka apa ya, gemetar. But for us, no. Kalau umat-umat percaya, for the children of God, for the believers, when we hear the word judgment, pada saat kita mendengar kata penghakiman, itu sesuatu yang kita sudah tunggu-tunggu. Baik saudara, kita tiba pada bagian yang ketiga. We are in the third part, ya. We are in the third part of our series. Ya, the first series, part 1, we talk about the book of Malachi. Of course, this is about the book of Malachi. Kita berbicara dari buku Maleaki. Dan kenapa saya katakan bahwa Maleaki ini adalah buku yang ditulis setelah mereka keluar dari penawanan di Bible, after they return back to the promised land from the captivity in Babylon. But when they return, pada saat mereka kembali, sudah tiba geographically, they are in the promised land, but they're mentally, secara mental mereka masih di mana ya? Masih di Babel mereka, masih di Babel. Dalam segi apa? Dalam segi perbaktian, dari segi kehidupan mereka, the thing that they will give to God, only the leftover. Hanya sisa-sisa yang mereka kasih. Kenapa? Karena waktu mereka tiba, the fokus mereka itu bukan kepada Tuhan. Fokus mereka masih seperti waktu mereka di Babel, mereka masih apa ya? Mencoba untuk hidup dengan sebaik-baiknya untuk mendapatkan kehidupan yang seuntung yang dapat mereka miliki. So they don't have focus because they want everything to develop within themselves. The focus is not on God, but on them, even among the what? Even among the leaders of the church. So we have a leadership problem. The Levites, they have forgotten the covenant. Mereka lupa perjanjian. Dan juga orang-orang yang mungkin bukan pemimpin, but orang-orang biasa, tetapi melupakan perjanjian pernikahan mereka. They have forgotten their marriage covenant. Yeah? They have forgotten with their marriage covenant. And then, now, as we enter Malachi chapter 3, we will be studying Malachi chapter 3. God wants them, be near to me. Dekat kembali dengan saya. Be near back to me. You came out of Babylon, but please leave the Babylon out of your heart. Kamu sudah keluar dari Babylon, tapi tinggalkanlah hati yang mengarah pada Babylon itu mana ya? Bukan di sini, di Babylon. Jadi inilah ya, kita give the best to the master ya. Kita memberikan yang terbaik untuk Tuhan kita. Dan sekarang bagaimana yang terbaik itu dapat kita berikan? We will be studying from Malachi chapter 3. And next Sabbath is the 2 Sabbath from now ya. We will be studying about the last chapter of the book of Malachi. So in chapter 3 of book of Malachi, di pasal ketiga buku Malachi, Tuhan sedang berbicara, what I will do with these people. Apa yang Tuhan mau buat dengan orang-orang ini. Orang-orang yang dalam perbaktiannya hanya mau sisa-sisa kasih kepada Tuhan. Dalam kehidupan mereka sehari-hari, mereka tidak memfokus kepada Tuhan. And so, sebelum kita masuk ke Maleaki pasal 3, Maleaki pasal 3 itu ada background-nya. The background of Malachi chapter 3 is the last verse in Malachi chapter 2. And that last verse, ayat terakhir itu merupakan satu pertanyaan. Oke? Satu pertanyaan. Kenapa orang-orang ini seakan-akan kok hidupnya susah terus? Why they feel so? Why would they give God the leftover? Because for them, nggak ada lagi yang untung, nggak ada lagi sisa. Jadi semuanya mau diambil untuk diri mereka sendiri. Dan mereka melihat bahwa kehidupan mereka, they think that their life is so difficult because they believe they are the children of God. Mereka percaya mereka anak-anak Allah. But why is it we are not so blessed? Kenapa kami tidak apa ya? Diberkati. Itulah Maleaki 2 ayat 17 katakan apa? Kamu menyusahi Tuhan. You have wearied the Lord with your words, dengan perkataanmu. In what way have we wearied him? Dengan apa kami telah menyusahkan Tuhan? Dengan cara kamu menyangka apa? Kamu pikir di dalam pikiranmu, setiap orang yang berbuat jahat adalah baik di mata Tuhan. Kepada orang-orang yang demikianlah ia berkenan. Atau jika tidak, jika bukan itu yang kamu katakan, if that is not the one that you think, that the evil, everyone who does evil is acceptable to God, otherwise
you will also ask the question, where is the God of justice? Jika tidak, di manakah Allah yang menghukum? Tuhan, kita udah kerja keras, tapi orang yang kaya-kaya itu justru bos-bos kita yang nggak percaya gitu. Where is the God of justice? Di mana keadilan Tuhan? Dan Tuhan bosan, bukan bosan. Tuhan apa ya? Susah. Kenapa? Because this is the question that we always ask. Tuhan, mana keadilanmu? Kenapa saya begini? Why am I experiencing this in this life? Kok susah terus hidup saya? Ya. Kok susah terus hidup? This is the last question ya. A question at the end of Malachi 2 verse 17. Let's go to Malachi 3 verse 1. Okay? Malachi 3 verse 1, it says what? Behold. Tuhan mau jawab sekarang. God will answer. Okay? You think that I don't give judgment? You think there is no justice? Kamu pikir tidak ada keadilan? Okay, behold, lihatlah. Aku menyuruh utusanku supaya ia mempersiapkan jalan di hadapanku. Yeah, I will send my messenger and he will prepare the way before me. And the Lord whom you seek will suddenly come to his temple. Tuhan yang kamu cari itu akan masuk ke baitnya. What does that mean? Apa artinya Tuhan yang masuk ke dalam bait suci? Apa yang terjadi pada saat seorang imam when a priest enter the temple in the Old Testament time? What will the priest do? Yeah? What will the priest do? Apa yang imam lakukan pada saat mereka masuk ke temple ya? Pengorbanan. Untuk apa bawa pengorbanan dan lain sebagainya? Untuk apa? Untuk membawakan apa ya? Keadilan ya, dengan kata lain. Untuk dealing with sin. Untuk berhubungan dengan dosa. Orang-orang sudah apa ya? Sudah berdosa, sudah melakukan kesalahan, lalu mereka apa ya? Datang ke mana? Ke temple. Ya, datang ke temple. Dengan kata lain, mereka bertanya, Tuhan, orang-orang yang jahat, orang-orang yang gak benar, the wicked, why they prosper? Why the wicked prosper and we suffer? Kita menderita, orang yang jahat senang-senang aja hidup mereka. But Tuhan katakan, I will deal with sin. Your sin and the wicked people sin. Saya akan atur semua itu. Jangan perlu bertanya-tanya lagi. I will do. I am coming. Ya. Behold, he is coming. He will deal with sin. Kita pikir orang-orang jahat ini kok hidupnya senang-senang, kita susah. No, God will deal with that. Tuhan akan berurusan dengan hal tersebut. Kalau kita lihat di Ka'bah, ya, di Ka'bah itu kita lihat ada tiga tempat, ya, altar of sacrifice, ya, di halaman luar, ya, di outer courtyard, halaman luar. Lalu ada apa? The holy place dan apa ya? The most holy place. Pada saat korban diberikan, when the animal is sacrificed, that represent the forgiveness of sin. Itu menggambarkan apa ya? Pengampunan dosa. And then imam itu bukan hanya berhenti di sini. Kita bukan hanya diampuni dosa kita. Our sin is not only forgiven, but we will be given deliverance from the power of sin. Imam akan apa? Masuk ke mana? Bilik yang apa ya? Bilik yang suci. Ya, itulah proses yang dikenal dengan istilah pengudusan. Last Sabbath we talk a little bit about this ya. Justification, sanctification, lalu apa ya? Glorification. Jadi di sinilah kita dilepaskan dari kuasa dosa. But we are still in this world. Kita mungkin dibaptis di sini. Lalu kemudian we are baptized. It represent we are baptized in. But we still struggle with the power of sin. But then there will be a time when the priest will enter the most holy place for what? Masuk ke bilik yang maha suci for what? So that we will have triumph over sin. Kita bisa menang dari apa? Kita menang dari dosa. Pada saat Yesus datang, dosa itu habis. When Jesus come for the second time, sin will be dealt with. No more sin. And so, God is doing something. When we ask the question, Lord, where is your justice? God is doing something with the sin of this world. Yeah. And not only that, tadi we read Malachi 3 verse 1. Let's jump a little bit. We jump a little bit back and forth a little bit. Yeah. Malachi 3:16 says what? Then those who feared the Lord spoke to one another, and the Lord listened and heard them.
So a book of remembrance was written before him for those who fear the Lord and who meditate on his name. So we cry, Lord, where is your justice? Di mana keadilanmu Tuhan? Tuhan katakan apa? Tuhan memperhatikan. Tuhan memperhatikan apa yang Anda sedang alami. God knew what you are dealing with, what you are experiencing now. God heard you. God is not quiet. Tuhan tidak diam-diam aja. Tuhan memperhatikan dan apa ya? Mendengarnya. And we ask about justice. Remember the last question in Malachi 2:17. Lord, where is your justice? Well, here, justice is being what? Is being recorded. Ya, ada berbicara tentang apa? Sebuah kitab peringatan ditulis di mana? Di hadapannya. Jadi jangan khawatir. Don't worry. Ya, don't worry. Jangan ganggu-ganggu Tuhan terus dengan perkataan, Lord, where are you? Where is your justice? Ya. Tuhan tahu. God listened, God heard, and the process of judgment is now being done. Tuhan mendengar, Tuhan mengetahui, dan proses penghakiman sedang apa ya? Sedang berlaku. Ya. Dan Tuhan katakan penghakiman itu katakan apa? Ayat 17. Ayat 17 saya katakan apa? Saudara dan saya yang percaya Tuhan. We who fear God. We who are children of God. Kita yang merupakan anak-anak Tuhan. Kita akan dideklarasikan sebagai apa ya? You shall be mine. They shall be mine. Orang yang dekat dengan Tuhan akan menjadi apa? Milik kesayanganku sendiri. And not only that. You will be my what? Selain milik Tuhan apa? You will be my, what is this? My jewel. Bahasa Indonesianya, kesayanganku. Kesayanganku. And I will spare them. As a man spare his own son who serve him. So, aku akan mengasihani mereka sama seperti seorang yang menyayangi anaknya yang melayani dia. Kalau kita masih bertanya, Tuhan kok bos saya lebih engkau sayangi dari saya. You love more our boss than us. God said, no. I love you more than your boss. I love you more. So God will judge. We ask the question, Lord, where is your judgment? Di mana keadilanmu? Di mana penghakimanmu? God says, I will judge. I will surely judge. Nah, pada saat kita mendengar kata judgment, when we hear the word judgment, what comes to our mind? Dapat takut, penghakiman, pengadilan, mau menghadap penghakiman. We fear the word judgment. But, you know what? Kalau kita akan menjadi God's jewel, the belonging to God, are we going to be afraid of judgment? When the people of the world talk about judgment, they are trembled. Orang dunia kalau dengar tentang penghukuman, penghakiman, mereka apa ya, gemetar. But for us, no. Kalau umat-umat percaya, for the children of God, for the believers, when we hear the word judgment, pada saat kita mendengar kata penghakiman, itu sesuatu yang kita sudah tunggu-tunggu. Isn't it? Di kitab Wahyu, pasal 6 berbicara tentang jiwa-jiwa yang ada di bawah mezbah. Apa yang mereka katakan? Apa yang mereka lakukan? What did they say? The people under the altar. They cried, Lord, how long? How long the judgment will be rendered to those people who crucify us, who suffered us? But here, we can see that primary goal of judgment is not destruction. If we are being judged, well, sometimes we too can enter into God's judgment, right? But remember that the primary goal of judgment is not destruction, bukan kehancuran, tetapi apa? Keselamatan. Oh, kita sering hafal Yohanes 3:16. Apa itu? Yohanes 3:16, karena begitu besar kasih Allah, for God so loved the world, and so on and so forth, right? And verse 17, many times we don't remember this. Verse 17 of John 3, verse 17. Sebab Allah mengutus anaknya ke dalam dunia, bukan untuk apa? Menghakimi. The plan of God is not to give judgment. Melainkan untuk apa? Menyelamatkan. So that's the purpose of God. Deliverance. Saving. And we have the book of the Bible that speak about judges, and yet the content is about what? Deliverance. The book of what? Buku apa itu di dalam Alkitab yang berbicara tentang hakim-hakim, tetapi sesungguhnya isinya bukan hakim-hakim
yang mengancam, yang menyusahkan. Apa yang dilakukan oleh para hakim-hakim di kitab buku hakim-hakim? What did they do? These judges. Pelindung. They deliver the people. Orang Israel pada saat mereka ada masalah dengan bangsa ini, bangsa itu, when the Israelites have problem with this nation, that nation, then God raised a judge among them. Tuhan naikkan apa? Bangkitkan seorang hakim. For what? Untuk bikin susah orang Israel? Kasih kelepasan. Untuk memberikan apa ya? Kelepasan. Untuk memberi. Itulah sebabnya Yesaya 33:22 katakan apa? Sebab Tuhan ialah hakim kita. For the Lord is our judge. The Lord is our lawgiver. The Lord is our king. He will crucify us. He will save us. Dia akan apa? Menyelamatkan kita. And so, jangan khawatir kalau kita harus menghadapi apa ya? Penghakiman atau apa ya, kita menantikan hal tersebut. Dan itu sesuatu yang baik untuk keselamatan. Kalau Tuhan sedang, dalam tanda kutip, hukum saudara dan saya, ketahuilah supaya kita selamat. Ya, ketahuilah supaya kita itu selamat. Ya. Maleakhi 2:17, kembali ada pertanyaan ya. Where is the God of justice? Kita sudah baca tadi. Lalu jawabannya apa? Behold, I am coming. Aku datang. Dan gambaran apa dia sebagai hakim yang apa ya? Yang datang ini. What kind of what kind of picture that we have here? Gambaran apa? Behold, he is coming, said the Lord of hosts. But who can endure the day of his coming, and who can stand when he appears? For he is like a what? Refiner's fire, and like launderer's soap. Ya, sama seperti kehidupan kita ya. Have you, I mean, young people included, have you put your clothes, dirty clothes, inside the washing machine? What happened to the clothes? Go here and there, ya, being rampol, terputar-putar itu baju kita di mesin cuci. But what happened after that? It came out clean, ya. So launderer's soap, not only in the launder seperti sabun tukang penatu, ya, but it is like also refiner's fire. Like a refiner's fire. Jadi penghakiman Tuhan itu dapat bagaikan apa ya? Api tukang pemurni apa? Pemurni logam untuk memurnikan kita. Untuk memurnikan kita. Ayat 3. Maleakhi 3:3. Ini fokus kita Maleakhi 3 ya. He will sit as a refiner and a purifier of silver. Ia akan duduk seperti orang yang memurnikan dan mentahirkan perak. Dan ia mentahirkan orang Lewi. Orang Lewi, pemimpin agama yang perlu disucikan juga ya. Menyucikan mereka seperti emas dan seperti perak. Supaya mereka menjadi orang-orang yang mempersembahkan korban yang benar kepada Tuhan. So that you will be straightened out. Kalau kita mau dibenarkan, kita harus kadang-kadang masuk ke dalam apa ya? Api. Ya. Api. Kenapa? Kenapa saya katakan api? Karena apa alat utama tukang apa ini ya? Tukang yang tadi dikata di bahasa Indonesia apa? Tukang pemurni logam. Apa material yang dia gunakan untuk memurnikan? Api. Ya. Dia menggunakan apa ya? Api. Oke. Kalau demikian, kalau dia menggunakan api, ya, apa kira-kira yang dimaksudkan dengan ayat ini? He will sit as a refiner, dan dia duduk untuk apa? Memurnikan dan mentahirkan. Bagaimana saudara dan saya dimurnikan? How do we, each one of us, are being purified? Melalui api. Api apa? Apa artinya api ini? Penderitaan? Ya. Kita harus menerima penderitaan. Tapi pertama-tama tentu saja, nanti Pendeta Tulus langsung ke intinya ya. Mari kita yang pertama dulu. Sebelum kita melihat penderitaan. Api itu adalah api apa? Untuk memberikan keyakinan. Conviction, a fire of conviction. Ya. There was a time when a prophet Jeremiah, satu waktu Nabi Yeremia, dia mau lari dari pekerjaan Tuhan. I don't want this anymore, I don't want. But tapi apa yang terjadi? Then I said, lalu aku berpikir, Nabi Yeremia udah berpikir, aku tidak mau lagi mengingat dia, aku tidak mau lagi bertemu dengan Allah, aku tidak mau mengucapkan firman lagi demi namanya. I don't want to speak anymore of his name. Tetapi apa yang dia katakan kemudian? Apa yang Yeremia katakan? But his word
was in my heart like a burning what? Fire. Shut up in my bones. I was weary of holding it back and I could not. Firman Tuhan itu telah menjadi apa dikatakan? Bagaikan api yang menyala-nyala terkurung dalam tulang-tulangku. Aku berlelah-lelah untuk menahannya, tetapi aku tidak sanggup. Seperti saya katakan, pada saat ada orang yang salip-salip mobil saya, lalu saya punya nafsu untuk balas orang tersebut. Saya bilang, aduh baru tadi malam ngandaba khotbah tentang sabar. Yeah. You just cannot avoid that. Gak bisa. Saya mau balas dendam orang yang apa ya, main salip-salip saya di jalan, di parkway atau apalah. Tapi the word of God, aduh. The word of God was in my heart like a burning fire. Ya. Itulah sebabnya ya, firman Tuhan itu hati-hati itu ya. Itu dapat memberikan apa ya? Keyakinan. Bukan itu saja, apalagi Tuhan kalau katakan, it is not my word like a fire. Bukankah firmanku itu seperti api? Is it not my word like a fire? Dan waktu murid-murid Yesus jalan dari menuju ke Emmaus, apa yang mereka katakan? Pada saat setelah mereka tahu itu Yesus datang dan Yesus kemudian pergi, apa yang terjadi? Apa yang mereka katakan? Then they said to one another, did not our heart burn within us while he talked with us on the road and while he opened the scripture to us? So the word of God can be like a fire of conviction. Refiners at work. Firman Tuhan bagaikan api yang meyakinkan kita. Yang membawa kita dari orang-orang yang tidak apa ya, tidak menurut. Yeremia tidak mau menurut, tapi karena firman Tuhan bilang ini jadi apa ya? Menurut. Netarantung tadinya mau salib-salib orang, tapi karena dengar-dengar firman Tuhan atau dia bawakan firman Tuhan, jadi menurut dia. So compels us to obey. Compel us to obey. Itulah ya. Convict us also to trust. Yang kedua, ini yang pendeta muda tulus betul. Ya, fire of affliction. Api apa ya? Api penderitaan. Api. Jadi arti api, kita masuk dalam dapur api. Kadang-kadang Tuhan izinkan. Kadang-kadang ya, Tuhan izinkan. Ya, kalau perlu. Enggak selalu mungkin ya. Karena Tuhan tahu ya kapan yang diperlukan. Kenapa saya katakan enggak selalu? Why don't I say? Because this Bible even say if need be. Enggak ada bahasa Indonesianya ya. Now, a little while, if need be, jika diperlukan, you have been grieved by various trials, that the genuineness of your faith being much more precious than gold, that perishes, though it is tested by fire. 1 Petrus 1 ayat 6-7 katakan apa? Sekarang ini kamu seketika harus berduka cita. Seketika. If need be. Kalau perlu. Dan tidak lama-lama. Berduka cita oleh berbagai pencobaan. Maksudnya supaya apa? Membuktikan kemurnian imanmu. Ya. So that it will what? Ya. Show the genuineness of your faith. Yang jauh lebih tinggi nilainya. Iman yang apa ya? Yang terbukti itu jauh lebih tinggi nilainya daripada emas yang fana. Lebih tinggi. Yang diuji kemurniannya dengan apa? Api. Sehingga kamu memperoleh puji-pujian dan kemuliaan dan kehormatan pada hari Yesus Kristus menyatakan dirinya. If we look, if we don't have this testing by fire, if we are not tested by fire, because we have everything in this world, we have the wealth, we have the position, we have all the things that we can get, maybe the world will praise you. Mungkin orang dunia akan puji-puji kita. But if you are tested by fire, you will receive the praise, honor, and glory by heaven. Melalui apa ya? Surga. Ini mungkin gak enak, betul. It is understood that fire of affliction is not nice. Fire not pleasant. Yeah. But the purpose is that when we are tested by fire, it come out what? What will be coming out? Our faith. Iman kita yang dikuatkan, dimurnikan. Iman yang berfokus kepada siapa? Nah, pada saat kita berbicara tentang iman, what does it mean? Faith. We've been talking about faith. Faith is anchored on something. Ya, faith itu ditujukan kepada sesuatu. Siapa yang jadi pusat iman kita? Diri kita kalau kita bicara tentang iman? Allah kita. Ya.
Hati kita. Ini berbicara tentang who is the master of our life and what is the motivation of our life. Untuk apa kita hidup? Siapa yang menguasai kita? Dan pada saat kita di tested by fire, we can answer siapa yang menjadi who is the master of our life. And where do we anchor our treasure? Why do we anchor? Ya. Dan kadang-kadang memang harus terjadi ya. Kenapa? Karena kita seringkali kebal kepala ya. Keras kepala. Makanya Tuhan harus kadang-kadang, if need be, harus apa ya? Tested by fire. Kenapa? Ya, Maleakhi 3. Kita kan belajar Maleakhi 3 ya. Maleakhi 3, 13-14 katakan apa ya? Bicaramu kurang ajar tentang aku, firman Tuhan. Wah, hebat sekali ya. Your word have been harsh against me, says the Lord. Yet you say, what have we spoken against you? Mereka nggak sadar. They did not realize their mistake. They did not realize their mistake. But Jesus, okay. Yeah. You say harsh against me, but they say, okay, you. Yeah. But Tuhan katakan apa? Apa yang kurang ajar yang mereka katakan? What is the wrong thing that they have said? Because you have said it is useless to serve God. Ini yang menjadi masalah dengan orang-orang yang keluar dari Babylon, but their heart still in Babylon. What? Because for them to serve God is useless. Masuk gereja useless. Buat apa masuk gereja? Buat apa berbakti? What profit? Ini question. Buat apa masuk gereja? Diminta-minta doi terus di gereja. Persembahan terus 2 kali, 3 kali. What profit is that we have kept what profit is it that we have kept his ordinance and that we have walked as mourners before the Lord of hosts. Dengan kata lain, kita berbakti, we worship God, but we feel like we are like apa? Berkabung. Jadi orang gak punya apa-apa. Orang yang berkabung itu, people who mourn, they don't wear good clothes. Yeah, if it is in the, I don't know, here in the US or Indonesia, maybe people go to mourning with good clothes. But in Ethiopia, you don't. You wear the worst clothes that you can wear. And like in the Bible times. You don't show that you are happy, that you are somebody. No. You wear t-shirt, baju-baju tua. Itu. Why? Because you feel that you are nothing. Life is nothing. You are like mourning. So that's the thing. When we worship God, or when we go to God, or when we are with God, many people say, orang katakan, what profit is that? Cuma mau jadi miskin tuh orang. We just become poor when we worship God. Yeah. And that is the problem. When we think that we worship God, so that we can be blessed. Itu masalah. Kita berbakti supaya kita dapat diberkati, bukan kita berbakti karena kita telah diberkati. We want to get datang udah terus baru bahas tadi ya. We want to worship God. Kita datang ke gereja. Waduh, mudah-mudahan setelah saya datang dari gereja, when I return, I get this, I get that, I get this, I get that. We will be blessed. Okay, it's true. After we sermon, sometimes Pastor, the Lord bless you and keep you. You will receive the blessing. Pastor will give the blessing. But the first reason why we come to this place is not so that we can get the gift, but so that we can meet the giver. Supaya kita dapat apa ya? Bukan supaya kita dapat diberkati, tetapi karena kita sudah diberkati, makanya kita datang apa ya? Berbakti. Kita berbakti karena kita diberkati. Kita bukan berbakti supaya kita diberkati. Makanya ada satu lagu yang saya sudah pernah katakan waktu lalu ya. The Goodness of God. Ya, satu lagu yang saya suka sekali. Salah satu lagu yang saya suka ya. All my life you have been faithful. Sepanjang hidupku engkau terlalu apa? Setia. All my life you have been so good. Ya. With every breath that I am able, I will sing of the goodness of God. Jadi kita menyanyikan lagu untuk memuji Tuhan karena segala sesuatu yang Tuhan sudah berikan. Kita berbakti bukan supaya kita mendapatkan yang Tuhan dapat berikan, tetapi karena Tuhan sudah memberikan segala sesuatu kepada kita. Ya, sudah berikan kepada kita. Jadi itulah sebabnya
Kita lihat bagaimana Tuhan kadang-kadang memberikan fire of affliction. Ya, fire of affliction. So that we know who is the master. Api penderitaan menyebabkan kita tahu siapa. Ya, siapa Allah kita. Dan di mana hati kita. Itu kita letakkan. Ya. Who is the master of our life. And what do we treasure through the fire. So that our faith will be revealed. But the point is, ngeri sekali ya, orang pendeta gak enak lah kita ngomong-ngomong tentang penderitaan. Siapa yang mau menderita? Who wants to be afflicted in this world? But remember, whenever God speaks about affliction, God always says something that He is with us. Even in the midst of affliction. Di tengah-tengah apa ya? Di tengah-tengah penderitaan sekalipun, ya, Tuhan itu apa ya? Tuhan itu ada. Ya, Tuhan itu memiliki tujuan yang baik. Supaya apa? Kemurnian iman kita itu apa? Ada. Ya. Kemurnian iman kita ada. Nah, coba kita lihat. Kalau tujuannya baik, tujuan daripada affliction, tujuan dari penderitaan is good, the purpose of affliction is good, and the goal is good, then God will make sure He will be there. Tuhan akan berada di situ. How do we know? Maleakhi 3:3 katakan apa? He will sit as a refiner and a purifier of silver. Dia duduk sebagai orang, apa ya? Yang refiner. Ini bagaikan orang-orang tukang emas. Kalau Anda lihat tukang emas di zaman Alkitab, the refiner in Bible time as well as in some third world country now, they sit even very close. Ya. Bahkan mereka duduk apa? Kaki apa ya? Terlipat. Why? So that they will not just easily go up. They are so close. They are so close to the one that He refined. So God, when God mengizinkan penderitaan, pada saat Tuhan memberikan penderitaan pada kita, entah itu penyakit atau apa, remember God is there with you. Tuhan ada bersama-sama dengan Anda. Dekat sekali. Dekat sekali. He did not, pada saat Tuhan memberikan affliction, pada saat Tuhan memberikan penderitaan, dia bukan sedang lempar-lempar penderitaan. Nah, Julifer kena penderitaan. Nah, Matthew, this is affliction for you. God did not just throw affliction, fire on you. Fire of affliction is not something that God will throw. No, it was just there with Him. It was just. So, He will sit attentively. Dia akan duduk dengan penuh apa ya? Perhatian, sit attentively. Aduh, saya mau bentuk ini. Saya mau bentuk pendeta Rantung supaya dia lebih murni imannya. Dia duduk dekat. Dia duduk dekat. And not only that, not only he sits so close, ini Malachi 3, we just read Malachi 3 verse 3. In Malachi 3 verse 5 says what? And I will come near you for judgment. I will come near you for judgment. Don't you think that for many people, when you are in trouble, when you are in the refining fire, pada saat kita menderita, disitulah Tuhan kita lihat lebih dekat. Have you experienced that? Yeah. When the fire of affliction is most intense, God is more intimate to us. Lebih dekat. Ya. Lebih dekat. Itulah sebabnya firman Tuhan dalam Mazmur 34 ayat 18 katakan apa? Bahasa Indonesianya ayat 19. In Indonesian is verse 19. Dikatakan apa? The Lord is near to those who have a broken heart. Ya. Tuhan itu dekat kepada orang yang patah hati dan Ia menyelamatkan orang yang remuk jiwanya. Dekat. Seringkali kalau kita sudah senang-senang kita orang hidup. Senang-senang orang hidup. Apa yang terjadi? Lupa Tuhan. Tapi waktu masih share di apartemen atau apa, waduh, setia sekali. Begitu sudah dapat setabay sadiki, waduh. Waktu masih ganti-ganti spray, waduh, dekat sekali, berdoa terus. The refiner sits and He is with us. Ya. Another assurance. Asuransi lainnya Tuhan berikan apa kan? Ayat 6. I am the Lord, I do not change. Ketahuilah Tuhan tidak akan berubah. Ya. Tuhan tidak akan pernah berubah.
Walau pada saat artinya begini. I am the Lord, I do not change, therefore you are not consumed. Artinya apa? If you are suffering now, itu tidak akan menghanguskan Anda. Api yang sedang datang kepada Anda, api pencobaan yang sedang Anda alami pada saat ini, will not consume you. Anda tidak akan lenyap. Itulah sebabnya Alkitab katakan bahwa pencobaan yang kita alami, pencobaan yang tidak melebihi apa ya? Kekuatan kita. Nggak akan mati. Artinya, betul, mungkin orang bisa mati karena penyakit, tapi bukan berarti orang tidak memiliki keselamatan, kehidupan kekal. Tidak ya. Kenapa? Apa yang menyebabkan kita tidak akan dimatikan? Karena Tuhan kita itu mencintai kita. We will not be consumed because He loved us. If I love you, will I kill you? I won't kill you. Yeah. So the fire will not consume us. The fire will not. I love you. God said, I love you. I am near with you. I sit just in front of you. And the more you are in suffering, pada saat kita berada dalam masalah, I am more nearer to you. Saya lebih dekat dengan kamu. But the question is, bagaimana dengan kitanya? What about us? Ya. Apakah kita dekat dengan Tuhan? Adakah kita mencintai Tuhan kita? And what is the answer in this book Malachi chapter 3? We study only Malachi chapter 3 ya. Malachi chapter 3. Yet. Tetapi. Namun demikian. Sejak zaman dahulu kala. Sejak zaman nenek moyangmu. From the days of your fathers. You have gone away from my ordinances. And have not kept them. Sejak zaman nenek moyangmu, kamu telah menyimpang dari ketetapanku dan tidak memelihara ketetapanku. I want to be near you. Aku mau dekat dengan kamu, tapi kamu kemana? Kamu lari terus. You have been running away from me. And so God says what? Return to me. Return to me. Return to me. And I will return. Tapi orang-orang ini bingung kan, kok kembali? Lord, why you say return to me? Bukankah saya sudah kembali ke tanah perjanjian? Kenapa saya harus kembali? Kembali maksud apa? Tuhan, saya sudah ada dalam gereja, saya sudah berkhotbah, saya sudah menyanyi di gereja, tapi engkau katakan kembali kepadaku. Loh, mau kemana lagi saya benar? Where do we go? Return to me. So that's why they ask the question. But you said, tapi kamu berkata apa? In what way shall we return? Mereka sudah ada di tanah perjanjian, dan Tuhan tetap di tanah perjanjian. Tuhan katakan kembali kepadaku. Jadi berada di tanah perjanjian tidak menjamin mereka bersama dengan Tuhan. Berada dalam gereja tidak menjamin saudara dan saya bersama dengan Tuhan. Ya, misalnya kalau orang bukan saya tidak sedang menyinggung orang yang tertidur atau apa, tidak ya, tapi the point is kalau kita berada di dalam apa ya? Di dalam gereja pun bukan berarti kita apa? Tadi bukan tidur atau bersama-sama dengan Tuhan ya. So that's the problem. So they ask the question, in what way shall we return? In what way shall we return? Nah, cara bagaimanakah kami harus kembali? Well, ini ayat berapa ini? Ayat 7 ya. Ayat 8 itu sering kita dengar. Ya, betul ya. Tuhan jawab. Bagaimana caranya supaya kamu kembali? Tuhan jawab apa? Ayat 8. Bolehkah manusia menipu Allah? Merampok Allah. Wah, kalau orang yang merampok itu bukan kebetulan, saudara. Orang menggunakan kata merampok. When people talk about robbing, it talks about what? Planning, the timing, when, the method of robbing. Wah, very kayak apa itu? Ocean 9, Ocean 11, Ocean berapa tuh film-film itu? Ocean 12, Ocean 13. Saya cuma pernah satu kali nonton, tapi saya bingung-bingung nonton film itu. Kenapa? Hebat sekali ya. Perencanaan mereka ya. Robbing God. Merencanakan. Robbing God. Bolehkah manusia menipu Allah? Ya.
Nggak boleh. Namun kamu menipu aku. You cannot. You should not menipu aku karena Allah yang Maha Tahu, the omnipresent God, omnipotent God, omniscient God, dia Maha Tahu, nggak bisa ditipu dia. Ocean 11, Ocean 13, dia bisa tipu karena ya baku-baku akal, siapa yang lebih tahu. Tapi ini Allah yang Maha Tahu. Anda mau akal-akalan dengan Allah yang Maha Tahu itu bagaimana ya? How will you akal-akalan? How will you think something that God will not? Kaget Tuhan kita. Kenapa dia bikin begitu sama saya ya? Saya nggak kepikir tuh dia mau bikin begitu sama saya. Will God ever think like that? So that's why. Yet you have robbed me. Namun kamu telah menipu aku. Lalu kamu tetap dengan keluguanmu atau apalah, ya, kebodohanmu. Dan kamu berkata, dengan cara bagaimanakah kami menipu engkau? Nah, kembali lagi, waduh, mungkin di gereja ini paling bosan mungkin baca Maleakhi 3:8. But inilah. In tithes and what? In tithes and offering. God becomes specific. Yeah. If you want to return to me, if you want to have a closer relationship with me, I want to get your heart. Bukannya pendeta sedang berbicara tentang tithe and offering. Don't you think about persepuluhan dan persembahan? It is not a thing. It is not a doi, money, when we talk about tithe and offering. No, tithe and offering is not about money. Tithe and offering is not about money. Tithe and offering is about our heart. Itu masalahnya dengan apa ya? Hati kita. Hati kita. Kenapa? Pada saat mereka di Babylon, itulah yang mereka, hati mereka itu adalah apa yang mereka dapat gunakan, lakukan untuk apa? Untuk diri mereka. Tapi Tuhan sekarang bilang, jangan. Jangan apa? Ya. Itu ayat 8 tadi kita sudah baca. Jangan pikir tentang hatimu saja. Itulah sebabnya ayat 9 dan 10. You are cursed. Kamu telah kena apa? Kamu telah kena kutuk, tetapi kamu masih menipu apa? Walaupun dari kutuk, udah menderita mereka, miskin sampai mereka harus bertanya, Tuhan kami keadilannya mana? Kenapa orang-orang yang gak benar itu lebih enak hidupnya? But kita sendiri masih terkutuk. Kenapa? You are cursed with a curse, for you have robbed me, even this whole nation. Kamu telah kena kutuk, tapi kamu masih menipu aku. Ya, kamu seluruh bangsa. Bawalah seluruh persembahan persepuluhan ke dalam rumah perbendaharaan, supaya ada persediaan makanan di rumahku, dan ujilah aku firman Tuhan semesta alam. Apakah aku tidak membukakan bagimu tingkap-tingkap langit dan mencurahkan berkat kepadamu sampai apa? Berkelimpahan. Tuhan katakan, ya mereka merasa hidup mereka bagaikan orang yang berkabung, makanya mereka bilang, untuk apa ikut Tuhan? Habis uang kita ikut Tuhan. Kenapa? Menderita mereka. Nggak ada berkat. Tapi masalahnya, mereka tidak ada berkat karena mereka menipu, merampok Allah. This is very significant. Why? Because in verse 9 they talk about you are cursed. But if you want to reverse the curse, kalau kamu mau supaya kutukan itu apa dibalik, bring all the tithes. If you bring all the tithes, then verse 12, Maleakhi 3:12 katanya, and all nation will call you blessed. Kamu dikutuk karena kamu menipu aku, tapi supaya kamu tidak mau dikutuk apa? Supaya kamu diberkati apa? Bring all the tithe. Bring all the what? Bring all the tithe. You will be blessed. Return to me, acknowledge me, return to me. Bring your heart, ya. Bring your heart, ya. Bring your heart to me. How do we bring our heart to God? Kenapa kita harus dihubungkan dengan tithe and offering? Heart with tithe and offering. Karena heart kita itu selalu maunya kena ujung-ujungnya apa ya? UUD, ujung-ujungnya duit. Iya, ujung-ujungnya duit. Everything at the end is money. Heart kita itu money. Ya. Kalau ada orang yang menang lotre lalu mau kasih tiket lotrenya kepada Anda, siapa yang mau tolak? Istilahnya. Sudahlah kalau orang mau kasih, tapi ada yang lebih dari itu, bukan orang yang mau kasih, tapi mencari supaya dapat menang lotre. Ada poinnya, the point is, our heart mostly is associated with what, ya? With money. With money. Yeah. Our heart
is always connected. Itulah sebabnya Tuhan katakan, bring all to me. Bring all the tithes, not all. Bring all the tithes to me. Dan cukup menarik, Maleakhi 3, 9-10 berbicara apa? Cobailah aku, ujilah aku. The context of Malachi 3 is about we are in the refining fire. Kita berada dalam tempat apa ya? Tempat ujian. Tapi kita yang berada dalam tempat ujian, we are being tried, and yet we can try God. Kita sedang diuji, kita sedang apa? Dapat menguji apa ya? Uji Tuhan. Nah, kenapa hati kita harus kembali? Because the tithe and offering is one practical way for God to see. Apalagi coba bilang, Tuhan mau bilang, berikanlah istrimu padaku, berikanlah anak-anakmu padaku. Ya, mungkin boleh, tapi yang paling apa? Ya orang kan kalau bilang berikanlah istrimu kepadaku, ya kalau dia nggak sayang istrinya, ya oke, ambil aja Tuhan. Tapi kalau soal uang, ambilnya suami saya, ambil aja anak-anak saya. Tapi kalau soal uang, waduh semua suka. Semua kita suka deh. Nah itu ujilah aku. Ujilah aku. Dan especially about tithe, Imamat 27 ayat 30 katakan, that belongs to the Lord. Kudus bagi Tuhan, milik daripada apa? Milik daripada Tuhan. Bukan milik Pendeta Rantung ya. Milik Tuhan. Ya. Itu milik Tuhan. Baik seringkali when we talk about tithe, ini uang perpuluhan saya. Kalau saya tidak suka dengan pendeta, ya saya simpan dulu lah. I don't like the conference, I'll keep it. Itu bukan urusan Anda ya. Bukan urusan kita. Itu milik Tuhan. Kalau pendetanya korupsi uang perpuluhan, kalau konferensinya menyalahgunakan uang perpuluhan, Tuhan yang balas, milik Tuhan. Ya. Itu milik apa? Tuhan ya. Jadi itulah ya. Seringkali kita berpikir itu adalah milik kita, but it is not belong to us. It belongs to the Lord. Ya, belong to. Dan Tuhan mau kita serahkan. God wants us to give because God wants to try. God wants us to try Him. Tuhan mau supaya kita mencobai Dia. Kenapa? Karena itulah seperti tadi ketua lalaki katakan Matius 6 ayat 21. Karena di mana hartamu berada, di situ juga apa? Hatimu berada. Hatimu berada. Jadi itulah harta itu yang paling dekat. Hati kita itu sering terikat dan Tuhan mau give it to me. What belongs to me. Kehidupan saya, uang saya, mobil saya itu semua pemberian Tuhan. Satu saja yang Tuhan mau minta. 1 dari 7 hari, 10% dari 100%. Dan pada saat kita berikan kembali kepada Tuhan, supaya menunjukkan hati kita yang mengasihi Tuhan, apa yang Tuhan akan buat? Kemana itu uang tersebut? Ke conference? Ke Pendeta Rantung? Maleakhi 3, 9-10 katakan, ketahuilah apa? Ya. Ujilah aku, firman Tuhan semesta alam. Apakah aku tidak membukakan bagi Pendeta Rantung, bagi conference Allegheny? Apa dikatakan? If I will not open for you, Tuhan akan apa ya? Tuhan akan berikan kepada kita. Ya. Tuhan akan berikan kembali kepada kita. Nah, jadi perpuluhan itu pertama-tama kita lihat itu adalah ajakan Tuhan supaya kita menyerahkan hati kita. Tapi seringkali kita tahan-tahan hati tersebut. Oleh karena kita pikir ini belongs to me. Kalau saya berikan kepada Tuhan, saya akan jadi miskin. Saya tidak punya apa-apa. Ya, orang lain sudah kaya, kalau saya masih lagi kasih perpuluhan pada Tuhan, lebih miskin saya. Oh, Tuhan katakan, you are not doing what I have commanded you. Yeah. And you will not be blessed. You will not be blessed. Itulah sebabnya, kembali kita ke 1 Petrus 1 ayat 7. Pada saat kita mengembalikan perpuluhan, katakan apa? Maksud semuanya itu ialah untuk apa? Untuk membuktikan kemurnian imanmu. Ya, proven genuineness of your faith. Yang jauh lebih tinggi nilainya daripada emas yang fana, yang diuji kemurniannya dengan api. Sehingga kamu memperoleh puji-pujian dan kemuliaan dan kehormatan pada hari Yesus Kristus menyatakan apa? Dirinya.
Maleakhi 3 mengajak saudara dan saya untuk kembali kepada Tuhan. Kembali menyerahkan hati kita kepada Tuhan. Jangan hanya yang sisa-sisa. Ya, leftover yang kita berikan kepada Tuhan. Ya, kalau masih ada, kalau di akhir bulan atau apa, masih ada sisa-sisa, itu baru ambil 10% dari situ. Jangan leftover kasih kepada Tuhan. Siapa fokus kita? Ya. Dan pada saat dia katakan, dia mengajak saudara dan saya untuk menguji dia dengan 10%. Ketahuilah, selain itu milik Tuhan, itu akan dikembalikan lebih banyak daripada apa yang kita telah serahkan. Saya bawa ini dalam nama Yesus.